Ratna, tugas komunitas 3 kamu udah belum? Komunitas 3? Yang mana tuh mbak? Ya ampun, yang itu loh, bikin video. Video? Oh, video itu. Aku lupa belum. Deadline kapan emang? Deadline-nya besok loh. Besok? Serius? Ya kali aku bohong, kamu sakit ya Nak? Iya nih, semalam aku habis hujan-hujanan terus jadi pilek sama batuk. Ya ampun. Ada yang sama Ratna ini. Lagi apa kalian? Ini loh si Ratna belum ngerjain tugas komunitas 3. Oh, yang bikin video itu? Iya. Sama soalnya udah. Udah dong, saya kan rajin. Bisa aja kamu solehot. Kamu lagi sakit ya? Iya nih si Ratna, semalam yang hujan-hujanan, sekarang lihat dia batuk. Batuknya jangan begitu, Nak. Ada caranya loh, etika batuk yang baik dan benar. Emang ada ya? Ada dong, masa nggak ada? Apa tuh? Nah, jadi batuk ini ada etikanya. Kenapa ada etikanya? Ada yang tahu nggak? Enggak tuh. Nah, karena etika batuk itu ada tujuannya, yaitu biar bisa mencegah suatu penyakit yaitu melalui udara atau droplet. Tata cara etika batuk yang baik dan benar itu yang pertama. Yang pertama, saat batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan, atau bisa juga menggunakan lengan baju. Yang kedua, jika sudah, langsung buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Yang ketiga, jangan lupa cuci tangan menggunakan air bersih dan sabun atau bisa menggunakan hand sanitizer. Dan yang keempat, jangan lupa pakai masker. Oh, jadi gitu ya, ada etika batuk yang baik dan benar, mbak. Iya begitu, jadi kalau batuk jangan sembarangan, takut nyebar-nyebar soalnya. Ada yang bawa tisu nggak? Nih ada, bentar ya. Bentar. Ini, kamu ada bawa hand sanitizer nggak? Bentar. Udah, kalau begitu aku pergi duluan ya, mau makan. Ada yang mau bareng nggak? Oh enggak, gitu udah makan soto tadi. Oh ya udah, duluan ya. Oke. Dadah. Lupain tanya semuanya ya, mbak. Ya, santuy. Udah, kita ke lab nih, mbak, ambil kartu ujian. Ayo. Kebiasaan batuk yang salah. Yang pertama, tidak menutup mulut saat batuk atau bersin. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan penutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Dan yang ketiga, membuang ludah batuk di sembarangan tempat. Dan yang keempat, membuang dan meletakkan tisu di sembarangan tempat. Yang kelima, tidak menggunakan masker saat batuk.